Daddy, dọmọ. Come on. Daddy, ọvbokhan ghi ne I gha khama ruẹ vbe ẹdọ, ẹ na khin. I khama ruẹ wẹ a rhirhi rhie ẹre. These are my family. Yeah. Osamudia mẹ. Osamudia mẹ. Wẹ ọmọ. Wẹ ẹguọmọkpa. Ẹguọmọkpa. Ọma, unu wa de yọ nẹ, ko wa rẹn. Yes, ko wa rẹn. Wẹ sẹ baba. The school you Secondary school rẹ wẹ ma, I na finish. Ẹguọmọkpa. Okay. Ekini yu na wona, ekini na wona. Erha mwẹ fi ya nẹ, ọ kpẹre emwi kherhe vbe ẹghẹ nii. But iye mwẹ wa koko mwẹ sẹ vbene na, mẹ ọkpa ye mwẹ mwẹ. Ọkpa. Do mẹ eva rre owa o, nọkpa ọtiẹn, ọ vbiẹ ọtẹn iye mwẹ nọ. But mẹ ọkpa ye mwẹ wa biẹ. You are welcome to my family. Wa welcome me, baba na. Ah, well, when I welcome me. Yeah, ma sẹ na welcome. Ah, ah. Wẹ mẹ guaze. Wẹ gi mẹ mwẹ problem. Wẹ mẹ gi mẹ mwẹ problem. Of course, yeah. Vbe mwẹ, vbene I wa miẹn na. Ekhọe mwẹ wa mu wẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Gbagbe, diguẹ, diguẹ. Tota sẹ. Ẹ worry. Ma, vbene imẹ wa ye na, mẹ rere khin kpa shẹ vbe o, u kan mu yọ. Ma, iyẹn mwẹ rẹn nian, rẹ kpa. Mẹ vbe ready ya, mẹ ka plan the wedding nọ nẹ. Wẹ wa a babe like me, eh? Ma wẹ ya discuss. Abi? Dobọ rẹ dẹ, senior bro. Senior bro. Ma dẹghe guan. Okhuo ne a rhie na khin. Of course, Ibẹghe. Okay. I actually introduced her, my mama. Of course, yes. Come, brother. Yeah, it's okay. Well, even the Amubota, you know, because they may be young, yeah. So sweet. For me, I mean, you're too quick for this. Because when you are bound working my past to so low, you need to get around. And I go ahead, Pantia. Yeah. And I'm like, this, I don't understand. Just get nothing. Oh, you say, bros. Bros. Yeah, You know why? We'll see from my opinion. Where me ma tell you, so you don't need to go. But for me, vbene imẹ khin, mẹ khian wa mu egbe mẹ ye otọ igue, ọ ra sẹ te igue ne ban, wa tie ẹre, e ya mu okhuo rre vbe igue ne vbe ne uwẹ wẹ, ọ nọ do gha ghe okhuo wẹ. Mẹ ba udu egbe kini yan. Ọ sẹ vbe mẹ ye ikhuo nọ mwẹ class. Ẹ i mẹ lele. You see my girls? A girls in classy girls, ya khin. This village, this low life, do I mean, I don't understand. Wa na miẹn na ma ghi. Mafidon. Brother. What? Mafidon. Wẹ sẹ, wẹ ghẹ, mẹ khian lele unu wẹ na zẹ vbe ẹvbo khian rhie okhuo na mẹ, emwi ne orhiọn mwẹ mu nọ. Do rhie uwẹ mu avbe ne uwẹ mu ni ọvbe ma, ọnọna i wa wẹ mu ẹvbo khan mwẹ na. I khian rhie, yes. Ọnọna ni vba kpa vbe dẹ. Ọmwa ne ọ miẹn ọna ẹvbo mwẹ gbọ na. Mafidon. Eh? Ọmwa ne ọ miẹn ọna ẹvbo wẹ rhunmwuda na ghi la vbe ẹdẹ nian. Ọna ne ọ sẹ ye ẹvbo. Bros. Mafidon. I khian wa rre emwa na ye ne ọ wa ru vbe o. Ọ vbe ma tama brother, eh? Sasu. I'm disappointed. Ya mu egbe okhuo na rre wa introduce my dad. You hear, ma gu tota where she's welcome. Ena. But they look more your native from our king. Wa mẹ na wa. Daro yi. Ẹzẹ yọ nọta. Oh. No dey there, come out, go there, you. Get me? Maybe I feel, oh, yeah, no, yeah, no. Mẹ ẹ wu ẹni. Ọvbokhan mwẹ, ẹ wu. Wọn. Ọ kpa ẹsun. Oyo. Ye la wa. Hello, Temi. Ina to smile. Temi. Yo. Igbobọ gele gbe. Vbene ọ mọmọ sẹ. Baba, ẹ na wẹ wẹ a. Baba, mi ni ma fi nọ yẹ. Ah. Okay, mo, ta ga gbe yo. Ọtẹn nọ tẹn. Ọ ma kue yọ. Ọ ma mu okhuo rre de ne irẹn ba ra go. I want to take it time. Yes, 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 yes. You know what? When they mu ne, when they gu ne, ya ki me we, you understand? Na me bi ye me, wa ne they gu ne, na me we they gu ne, ya bi. You know what? Na me bi ye me, we ni a we te ni, so, ma we ni a bi, ma ni a monitor me, you know. So, ma wa ro ni. So, when they mu ne, I chicks. Ive ra mu, bi yan worry we ba. Make they leave me, you enjoy life, man. You enjoy life. My brother, no, wo company, wo mountain. Me and disturb you ever. Abeg, make those old man, make them let you. Wọ́n ní ìlú rẹ̀, mi yà mọ́ ni, mi yà mọ́ ni, mi ẹ̀ jọ, mi yà wọ wẹ, ni mi wa wẹ́nà, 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 fún ìwọ rẹ̀. Ó lọ ṣe pé kèrè lóge náà, mi nọ fún ìhó. Mo really enjoy it, really, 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 you are flexible. Abeg, forget Yanni. How far? How many chicken ni ya ready ne? But you may move that way now. Yes, na. Then I move that way now. Go, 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 go. How far? Na we like motor we get far. Ah, ah, today na, today na. Yeah. Yes, okay. A miẹn ovbi ọkhan wẹ na rhunmwuda wẹ vbe emwi ne ovbi avbe wẹ sẹtin nẹ. Rhie wẹ ne I do tama ruẹ wẹ ọse mwẹ, ọ wẹ iran rre do miẹn wẹ. Ọ wẹ iran viọ ẹgbọ iran rre ne I do ya miẹn wẹ. Ẹmwata. Baba. What's up? Iye vbo nia? Ọ wa lele uẹ a dee. Ye. A miẹn wẹ wa kpe yọ ẹ. Ah, zẹvbe ne ọ ye miẹn, irẹn wẹ ọ rhie igho miẹn, ọ miẹn kẹdẹ ra na ma ivbe ye ugbo. Because wa talẹ emwi ya, ma ọ vbe rhie igho mẹ wẹ ne I ya dẹdẹ emwi ye owa. Ọ vbe dukpọn mẹ, ọ vbe wẹ ya mẹ na wẹ ọ ma, I kue nẹ. Ọ ma ta wẹ te khian mu igho yọ mwẹ uhunmwu na. Wẹ te iran ka do miẹn ivbi biẹ mwẹ nẹ. I ka vbe tama uwa nẹ yeye. I wa mu a de vberriọ. Ah, I ta ẹre nian. Iu. Ehe, Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ rẹ. Osa wẹ sẹ. Ọ gha rre nian, ọ do miẹn mwẹ nẹ. U lele a rrie owa. Eh? U ma rẹn ne ọ ye ta ye. Ọ ma wa rre do miẹn wẹ. Ẹ ma mu igho ye mọ, I wa lele a rrie owa. Ẹ o, ẹ rriọ ya wẹ. Ha. Ẹ o, ẹ rriọ. Ah, ah. Ọ ghi mọ kpọ wa vbe do lugha. Te ọ wa rre do miẹn, ọ wa rẹn wẹ oke ma vbe irẹn gba rrọọ. Ẹhẹn. Iran hin tobọ iran ta wẹ ghe ẹdẹ ne iran do mu igho yọ, iran nọ wẹ. Do ọ de oke a do like ẹdẹrriọ. Ẹ rriọ ya wẹ a. Yi. Ọ ma wa do rre do miẹn wa kẹkan, I wa lele a rrie owa. Ije gbere vbọ. Ẹdẹ ọha ro tama mwẹ. Imẹ ke ra ye mu egbe ẹse. Rhunmwuda iran wẹ, ẹdẹ ma mu egbe ẹse, amẹ na rẹn vbe odẹ. Rhunmwuda vbe ọ khin, rhunmwuda na vbe odẹ nọ. Ọ ba tọkhọ, emwa ma ba na yan otọ ẹkpẹti. I vbe rhie yọ. I vbe kẹzi. Ah, baba wẹ sẹ o. Bẹghe, Jesu gie ma bẹghe nian yi. Ọtuẹn nian. Owa ọ ghi rrie na. Ma miẹn uyinmwẹ ma gbe, a miẹn ne a gie uyinmwẹ. Uyinmwẹ ne ọ tuẹn yin ghẹghẹ vbe owa na. Ẹ o khian yin, mẹ kere vbe miẹn odẹ esi. Mẹ kere miẹn odẹ esi. Wọ́n. Trust me, it's okay, it's okay. Ọ mẹ si wa nọ, ọmọ mẹ, ọ ko ye khuẹrhẹ, ọ ko atọghẹ, kherhe, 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 ye ko ya sẹ, ẹ ba lẹ gbe. Ma zuọ vbe ẹgbẹ. Ẹ o, ẹ nọ ye. Ẹ na. Epa ma je marriage a, wa do atoba kankan. Try atoba be marriage. Ẹghẹ ne mẹ khian na kpa rrie ẹki vbe ovbi na ba. Ọ ye epa mẹ na ya tama iran ya miẹn ọvbokhan Asasu. Oho. Na wẹ. Agba, your brother do marriage now, why not go? So, agbọn ya gha gba rre vbe owa, ọ na kiri wa eva do. But no what think, agbọn gbe pa the kitchen cabinet. Nene kitchen cabinet, ọ wẹ ma kiss so. You have to come. Epa, what's up with my Wẹ he furniture? Ọ vbe wẹ ye uwu ihiẹn, ma ta wẹ ya ye uwu ihiẹn. Tell her, tell her. Welder o, electrician o, plumber o, ọ guẹ. Epa, what's up with manager, nene manage? Last one, woman, you put that man. Well, yeah, whoever, you guys are stupid. Yes, I don't need to be told, okay? Oh, what's a man here? Nene introduction ni yan we yan. So, wa ghi mẹ? Ah, ọga, ima họn. So, wa ghi mẹ kun so to. Vbene mẹ wa gba sẹ na. Eh? I wa gba, I ghi rhie ẹwu ye egbe bata. Wẹ lele ọtẹn mwẹ rhie, vbe a tie ẹre egbe iguọmọ, egbe something, I don't know. Not here. I wẹ bu family, egbe girl iran mẹ na lo na. That dirty girl, that stinking girl, girl, you man, shut your mouth. Ọ ni nọ ma egbe ni, mẹ wẹ ya ya wẹ introduction. Mẹ no now. Ọtẹn mwẹ a zuọ, mẹ zuọ. Mẹ miẹn crafty baby ni wẹ mu rre na, all those crafty baby ni. You understand? So, egbe ni, egbe ma ni class. Any mẹ good deal, any mẹ mu. Epa. Ma no ma de, I mean, those native girls know you native. Ba ma te mi na, ọtọ mwẹ lele. Blood, blood. Hey, enough, enough, enough. Where are you? Okay, you. Oge na wẹ khọ. So wa kpa wa do na wa do. God forbid. I mean, do wa fa, do wa, Ọ wẹ ya, kitchen cabinet ni, na ni no. My friend, go inside, please. I'm a beleta. Okay. So yeah, so that's his choice. Ọmọ gbogbo wa fẹ nìkan. Wa mu egbe vbe dẹ marriage vbe degbe ne hin mu. Ha, ọlọpàá mi la. Okay, no problem. Orhunmwu ne ọ sẹ vbe na ta, ọ ma khẹke wẹ emwa ni khian vbe do miẹn ima. Eni ka vbe rre, a do miẹn wẹ iye mẹ a ye mu egbe. Ah, ah. No problem, but all I think. Ma, igbe ba iran rre na. Idẹnẹ, idẹnẹ. Come on, sir. Come on, sir, over here. How are you? Let me see. Good. Come on. How are you? How are you? Come on, sir. I don't know. Don't, I don't. Oh, yeah, oh, yeah. Oh, yeah. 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 Man, we best friend. Wa bọ khian o. Wa bọ khian o. Wa bọ khian. Wa bọ khian. Wa kọ. Yo, wa kọ. Wa bọ khian. Sister kọ. Kọ. Dọmọsa. Erha na khin na. A miẹn oghe mwẹ, wẹ ka re mẹ. Wẹ ka wan ye. Lagbisa, ẹ wẹ Chief Osunde. Osunde na, yes. Na tiẹ na. Anything. Ma gba rre Kogi, Kogi State. Yes. It's Mister Kogi State now. Ah, ah. Ah, ah, la pa ẹgui. I ma do a yerre sa, egbe sa. Eya 1982, August 6, 1982, ma do a ye emwi ọkpa ne ọ sunu rre vbe gate wẹ, ma do a yerre. Yeah. Emwi ọkpa gha, emwi ọkpa gha gate wẹ, evba ni, emwi ọkpa gha rre gate wẹ. Yes. Yes. Iye, vbọ sunu ma re? Gbe wa wu. Ma gha ko vbe dee. Mẹ ye rre nẹ. Epa, wa tọ kpẹẹ sa. Ọmọ ni mẹ ọ yan ẹmwẹ mwẹ nọ. Iye mwẹ. Dọmọ nọ. Ivbi eva ẹ i biẹ ọe. Zẹ vbe usẹ ne I gha ye. Ẹ i na do mu ọkpa ye gate wẹ vbọ. Okhan ne ọ rrọọ khin, ọ diọn ni khin. Ye. Nene. Baba. Rhunmwuda ilẹ I na wa. Ibẹ wa, ọvbokhan wẹ rhan mwa. Ẹko ẹkhin biẹ biẹ akhuẹ nẹ. Ibẹ wa ke gate wa mu ẹn la owa. Irẹn wẹ ọ sẹ vbe obọ uwa. Ọ sẹ vbe mu evba ni. Okay. Baba, dọmọ ne ọ guan kan. Baba, dọmọ ne ọ guan kan. Baba, you want? Iye. Egbe wa wọ mẹ. Introduction a rre ba a ghi ta. What's going on? Iye! Ya tama wẹ, ya tama wẹ. Ebi ya wa confuse me. Okay, ọsẹ, ọsẹ, ya gu mwẹ ya gu ebe mwẹ guan. Ọsẹ, ivie, ide, ide. Ọsẹ ya zuọ mẹ zuọ nẹ that stress. Ẹgbẹ okhuo ni ọ. Boss, wa nọ yi school. Ah. Ee, baba. Sasu yi. Obi. Ọ sunu, why? A wa ya rọ kpa ẹdẹ ma wu, ọ sunu yi. Dad. Wa de kuri wẹ de ra, what happened? Wa gu mwẹ guan. A wa sunu wẹ dọ yi. Wa ra ni wẹ. Ma dey surprised because, yeah, wẹ ekenu wa yi ni, mi a gu hian vbe ladian vba ni, nothing good is gonna come out from there, that's why. Ma dey wa, because me, why I pass to so low, we go gbe wọn vberriọ ni. That hungry girl, bush girl, they are boy wẹ wa ni village ni wẹ I want to do so now. You know, I'm too big for Are you listening to yourself? Ọmwa ne uwẹ tie agbinwẹn ne u tie bush girl ni, ọtuẹn nọ. Yes, isagiẹn wẹ nọ. Ovbi erha vbe iye wa vbọ ẹre. Ovbi erha vbe iye ẹ wa vbọ ẹre. Osasu. Mẹ. Guy, the best joke of this year. Ẹ wa na. Ẹ joke. Ẹ joke. Dad. Wẹ ne a ta? Wẹ ne a ta? Okay, I don't understand. Oh, what time? But wẹ bi mẹ? Is there any other person? If you buy here. But not be me. Well, how come now? Well, I know if you buy here. How come now? Why you going to do our way again? Or 10 minutes? Or 20 years? Yeah. No. If you buy here. Awa. Agbinwẹn ne u tie agbinwẹn vbe Ẹdo. I don't understand. My sister, talk to me. What, guy? I don't understand. Ije. Sister. Obi. Mẹ a tama ruẹ. Since wẹ wẹ, ẹ i ra mwẹ biẹ wẹ. Yes. Ẹ i ye mwẹ biẹ wẹ, ẹ i ra mwẹ biẹ wẹ. Yes. U na da mwẹ vbe owa na, sokpan ẹghẹ ne ẹ rre, ẹ i yan biẹ wẹ. U mwẹ ye. Wa wẹ ne u ya bu iye uẹ. Wa wẹ ne u ya bu iye uẹ. You're not part of this family. No! Well, I won't take much of your time. I will. You have to be fast. Daddy, okay, no matter. Let me just go straight to the point. Emwi ne ọ sunu nọ dẹ, ẹ i ye nọ. Because I ma understand. Ẹmwata gele nọ wẹ, ọ wa sẹ evba. Wa na do miẹn wẹ emwa ovbi eye, a ye fi eva khin, ghẹ wẹ ọ biẹ nẹ. Ẹmwata ni. Emwi a ta nọ, ẹmwata nọ. But Daddy, ọ gha ẹmwata, how come? Eh? How come? Kẹkẹ ne iran je, okay. I don't even know what to say. Kẹkẹ ne iran wa ya. I'm very you. Ẹ na khian ta baba na. Wẹ ya, eh? Yeah, no time again. When time we want to leave, eh? I will go the family meeting concerning this issue. I wẹ wẹ kakabọ, ọ sẹ ọna rre emwa na. Ivbi mwẹ kẹkẹ ọvbokhan mwẹ, ne iran ye ẹre nọ khẹke. You get me? Ivbi mwẹ ọvbokhan mwẹ, ne iran ye ẹre nọ khẹke. Very soon, I go the family meeting, talk about it. Understand? Ọ ghi nọ ẹmwata rẹn. Rhunmwuda wẹ iye mwẹ khin, I mwẹ emwi ne I khian sẹtin ru ẹre. Ẹ wa gbe udian gbe egbe. Iye wẹ ru. Ẹmwẹ ne uwẹ ve ne uwẹ wa viẹ vbe ẹghẹ hia nii, ne a ba ta wẹ, u ba mu ẹre ladian, u ba mu ẹre ladian. U ghe vbe ru vbenian na na, eh? Egbodi wẹ ye ọkpọlọ, ẹ na ba ta, egbodi wẹ kpọlọ. Uwẹ ya si, ena ya wa ya sunu ẹ. Ena ya ya sunu ẹ. A na miẹn wẹ, I ma vbe dẹdẹ dẹ wẹ ivbi eva khin. Ẹ wẹ ma ni rre ẹvbo na ya ma rẹn ghi ivbi eva khin. Iran ma rẹn. Ẹ wẹ wa ya wẹ. Ha. Odẹ ne ọ tan nọ rre. Ama mẹ je yo ni yẹn. At least ne irẹn vbene I ya rre. Odẹ ne ọ tan nọ. Ne irẹn vbene I ya rrie agbọn na rẹ. U vbe tama mwẹ. Ma miẹn ne ovbi iyuẹ gue na Imafidọ. Chief Osunde, ma gba gha rre ẹvbo ọkpa, Kogi, otọ Tiv vbe odọ, ma gha ye. Ke imẹ, ke erha, ke Chief Osunde, owa ne ima gha ye, ọ ye vbe ke emwa gha rrie owa ni, erriọ ye, owa ne ima gha ye. Erha, iwinna erha gha winna, avbe ọsukpo. Ma dekun egbe, de evba wẹ mwẹ egbe ne ima gha mwẹ. Ẹ yagha yagha, ẹko la ọre. Erha na wẹ irẹn rrie owa, ne irẹn ya tama etẹn irẹn, vbene iran do ya miẹn emwa mwẹ hẹ vbe Ẹdo vbe edian. Danmwẹ, ọ i khian vbe odẹ. Ọ na miẹn odoko imoto, ọ na wu. Ọ fi ẹko yọ mwẹ owẹ. Ọ fi owẹ yọ mwẹ ẹko. I ma họn, I ma họn ne eni ẹnrẹn wi. I na wẹ kuma nẹ ẹko nii. Osanobua i gbe mwẹ orhuẹ na eveva. Wẹ, ovbi iyuẹ Imafidọn, eveva wa khin. Imafidọn ọdiọn, wẹ ọvbokhan. Vbe ya sobẹ osunde ẹ i mẹ kha na. I ghi biẹ. Mẹ ọkpa rẹn mwẹ nọ, erha rrọọ, iye rrọọ, ọtẹn rrọọ. Ẹ i na mu Imafidọn. Osunde mwẹ igho, ọ mwẹ igho nọ, ọ kha mwẹ ne ọ mwẹ igho nọ. Wẹ ẹvbo nii, ẹ i na mu Imafidọn, ẹ i na ya mu ye ukpunu rre. Ẹ i na mu wẹ ne ọ rrọọ, ne iran ẹtin koko, ẹ i na mu kpa. I na ya ghẹ, ya ghẹ, irẹn wẹ rre evba, irẹn ọ gu iran. Rhunmwuda iran ma he biẹ vbe ẹghẹ nii, irẹn ghe ọ gu iran. Ya sẹ evba ni vbe ya ghẹ, ọ gu iran. Asọkpa ghi sẹ evba, I ma ghi miẹn iran. I nọ wẹ, Osunde vbo, Chief Osunde vbo? Iran wẹ ọkpa gha die Ẹdo nẹ. Ha, I ma ke ne ọ ye vbe Ẹdo. Erha mẹ vbe a gualọ odẹ, I na vbe a die Ẹdo. I ma rẹn eke ne ọ ye, I ma rẹn owa ẹre, I ma rẹn ẹgbẹe ẹre, I ma rẹn ọniọn ẹre, I ma rẹn okhuarra ẹre. Ẹ i gha nọ kẹghẹ ne I gha dee. Ikpọnmwẹ Osanobua. Baba wẹ sẹ, iye miẹn mwẹ. Ẹ i gha nọ mwẹ. Ọni sẹ yọ. Khian wa, eni ya gberra nẹ. Te wẹ ne I wa rẹn vbene emwi ya gha ye. Ma khẹke wẹ, I ma rẹn vbene emwi ya ye, vbene I vbe rẹn nẹ na. Iran wẹ emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. Sokpan emwi ọkpa ni mẹ ro. Rhunmwuda ne iran ni ya mu kpa ke Ẹdo ra dee nẹ, emwi ọkpa rrọọ unu, I wa ro ẹre. Irẹn wẹ, iran ni rẹn nẹ na, wẹ ghi ye ne ọ gele biẹ Imafidọn. Avbe ne iran ka ya ta vbe ẹdẹrriọ nii, ọ rhie ma wẹ ibiẹka ni ma te rẹn, ya zẹ emọ ni kẹ ni, iran ma te rẹn wẹ, erha iran vbe iye iran ọ biẹ ọe. Yọ, ye mwẹ wẹ a tama Imafidọn ne ọ die owa. Odẹ ni khian ghi ya ru esi ya ghẹ ẹre. Uwẹ vbene emwi ne agbọn na ye, iran khian sẹtin ya ru ne ọ maa ya ghẹ iran, ọ ghi iran do ru kpaka kpaka kpaka. Samudia mwẹ, ẹ ovbi mwẹ. Ah, ma hin iran ta dẹrẹ. Emwi na ni, iran ta ni. I gha gun egbe ba nian. Ee, aguan unu akha. Ka ke sare lawyer. I gha gun egbe ba nian wẹ ne ovbi iran die owa. Iran wẹ do mu osa rae, iran na miẹn. I mwẹ esan vbe onisan. Ẹ o, si a re. Vbene iran rre evba ni, iran vbe ne iran wẹ, iran gbe wa. Iran gu egbe ru nẹ. Ma i ta na, iran gbe wa. Osa gha wẹ, Osa gha wẹ. Mẹ wa ru vbene avbe iyọ mwẹ ẹguọnọ, vbene iran ya ru emwi hẹ. Osa gha wẹ. Ọ sẹ ne I na ta. Osa gha wẹ. Ọna ma i. Egbe uwa nia, I ma rẹn egbe uwa rhọkpa rhọkpa. What is going on? His office. You know, office in here. Now try to open it. And where some of the staffs around here, they were where I'm no longer the manager. Where I tell you, give the instruction when I free office where you know, give boss to you now. How come? Why? But I know boss to without nobody telling me where I know boss to. Oh, why the heck? Nobody told me. This office. Ukpo ne ọ ma ye uwẹ, ọ tobọ du uwẹ rẹn yẹrẹ ne uwẹ ni. Ukpo wẹ nọ a, ne u na ru ẹre yagha yagha. Ukpo wẹ nọ a. I don't understand. Ẹ, gu mwẹ khama wẹ, office ni, ẹ i la evba. Ọ mwẹ eke ne ọ sẹ ban, u ẹtin la owa na. Because owa na, ẹ na ya yu ẹre ye. U ya gualọ iran vbe ada, wẹ ke ne iran ye na. Wẹ ke ne iran ye. Vbene ẹkhu tẹmwẹ ọmwa zẹ do yan owa na. Do ne yan ọmwa yi. Do ne yan ọmwa. Oh, so this is it. Ah, yeah, what's up? You know, sharp. Ila gbogbo, ighe, i dede ti sa nọ. Lare, yo bu ọtẹn uwa, ọmọ ne ọ winna ọtẹn uwa. I dede lẹghẹ. Da ọgbọn egbe. What's up? Ah, what's up? Ehọ wẹ, ọ give iran the order wẹ ne iran ghẹ decide mẹ ya ke ne iran ghẹ la office vbe. Yes, I did. Wẹ. Why? Ọ khẹke ne u why? Because ẹghẹ nẹdẹ, imẹ gha ọghe ọtẹn mwẹ ne ọ diọn khin. Ne I ya rẹn wẹ biological brother mwẹ. You, why ya vbe office ni? You don't have any right in that place. Ẹghẹ kherhe kẹ. Vbene a fu wẹ ye office ni rre, erriọ a vbe khuẹ gate na dọkpa, u khian vbe la owa na. E baba mẹ i hẹ wẹ ne ọ make a decision for it. Or take a decision for it, it's over. Yeah. So wẹ na tama wẹ. So, ugbeke ni ne office nẹ. Office ni, ọ ghi igho, they were expect that is say, office ni nuẹn. U fail. When you tama wẹ, u fail. So this is it. This is it. Ah. My plans, yeah, yeah, man. Dad. Hey, my friend. Dad, what's wrong with you? What's wrong with you? I go give you that kind of instruction. What will I get inside me? They will not get inside me and office, man. That I'm fired. I'm no longer the manager of that company. Why? How? Hey, hey, hey. Calm down. Ẹmwẹ ya fe ne a ta sin, mẹ ra họn vbe owa. Irẹn emwi ne u gha ta sin. Vbe ọ sẹ na iguegbe, imẹ rhie ruẹ zẹ vbe ọmọ. I gele rhie ruẹ, I ma ka re mu biẹ uẹ. Na fun peni ya nu, ne a lu ẹre ne ọ rhie khọn wẹ. Ne ọ na mu egbe, ọ na mu egbe otọ. Akhuẹ ya tie meeting, ya tie meeting, wa rre evba nẹ. Before I take my decision. Ọmọ kini rrie. Back